Hoi komali. Oh, pila ko. Patu he. Ni madung he. Klang ham tang ho, arjap lun tang ho. Ik suma he. Eh, pi hormu lo ma ko? Kopi la. Bhut lo dika. Eh. Arjap lun lo tang ho. Eh. Theklong dak lo lagi. Thang er lo. Acha bhut ta avelo. Bang korjang re suma dong je tong ni bini le. Ahok lo ko lagi. Nijor pusi theklong tho. Arjap lun tho. Achu ding suli puke. Kekat he. Aduk dok. Lo tang kat he. Eh, ko kalang ma. Dam long keklang ver pule ko. Pachu ta hala bike long he. Anung chithabun tan ho. Bike chithabun thot. Thang er lo. Ni an an kedam ning nephan chitham bang vi bun de. Ahok ko. Ni, ni bisa. Ahok lo ko lake. La nang hem dum achek thang long ta dover thok ku. Thang lo, ajat ta avelo, than tap tap lo. Than tap kam le diko, nang hem achek long cheplang ver, achu ta phere phusa lo. Hi, ni ta lo, bathu, bathu. Ahok diko. Eh, ko cholo diko li ho. Phere re ma, ne kedam mi hilo ving ho. Laso alam lo, si pathu ma pathu na lo ke. Anta nang chethan mesen diko. Oi, chenam ta, hala. Nang hem fishery along ke. Kan ret pute. Hik. Aho, son sini arjulo. Ahok lo ko lake. Nang hem aring along ke he. Achu ta langsok ret he. Hik. Ih, ko nangtum ta chethan sai ma. Ani tum arong ejo. Ajo vang ta aphu e bhut si klang klang. La ni tum phiri ri be. Chethan sa, sap chethan. Nangtum arong det kalilo, netum arong ke hala hem man do mari ko. Ladak ke oso chiru ve riti kaita. Hi, la-an ve. Netum arong dolong long ke ho, akeng san thor di ho. Ari ding pik ho buta. La ni ni phiri ri ko. Eh, laso bhut ke nephu aphrang cheteng tanglo tho. La-an ve bu. Nephu ke achi thong kep lok tho, abhut dia chuhang nang set bu ke. Ma. Eh, komarli, apor do-olo jo, kosonlo? Baji 12 par elo dam nangpo, chekak nangpo. Eh, kuli thang diko, apor avelang le, dam ani le. Pathang lak nang ti. Kaphere ko e kali bo. Tong he ha maka. Jo, aphrang he. Ne bisar he. Sekar dam, damlo mati. Oh. Arjap lun tho, ik susi he. Ne bisar ta phere ko bang ni det ko. Hele pen thang ap tak tho. Thang, thang, thang. Ada subut. Nangtum rong nang lima. Oh. La yang ham, mi yang ham he. Oi, ko. Eh, aphrang netum rong adolo subut. Ne bisar si plung lo ke. Plung thot ho, ne bisar ta. Ante kosonsi nangtum arong le damrok lo? Latum arong si bhut do pulote yo. Bhut ke kat kede ningku. Ante nangtum si mu pen pulo bo. Ma hala bike along chetham thot ti pu la bike along dun jui lo, ma tum rong lerok lo, tum rong hang lerok lo. Ahok lo ko lake, ahok lo. Non lam ke, netum arong si ekdom arung, ahut cho tutlo. Rong nam si. Ajolo te. Mek jang hai bang avelo. Kaphere chon phrulo. Eko jo aju tha. Hostel along alam he. Hostel along ke la hong hai di hong chiar along ini tani ti tho. Chok lo ti karli ho, ningje re no. Mo ke hem chedam ahe de nangtum kaphere. Ba ko muni ta phone ke tan ta. Nang ke ladak helang yo, netum helo pigana dam nang si. Pinsop tum pulote hedi ingthin the cheni. Ai tika muni ta he. Ani semen si sarkang tang pu. Sarkang duk pu ne pulo. Chok lo ko, nephan si phere u pu ha. Bang se tik pu pu ne dam pu khila re no. Eko dam pu eko. Dam hai ma. Eko thelang diko ho, dam lapen na. Dam hai hi tik ham re nang chiri li. Idu ke tibo he eko. Nang chiri jui. Dam hai. Chini do diko. Apon ani dam diko. Pachu dam hai diko. Hai. Dam hai. Nang chiri ji ke nang lam sute. Dah, kau na. Ego. Tovar kaprek kaprek pot te thon na bede. Dam duta. Eka. Dam pon egen de. Thui nang ti pathang lang na. Oi, ahok ta, amo hostel pu alam. Arve jangsi lo thadi. Arki he. Chuak, chuak, chuak pupa arki dudu thu. Ko, thon na bede. Eko cholo. Dam lang bu. Ha, tu ba, tu ba. Lang he. Ai, ko chenam ta la hospital along ta. La security guard than ardep ret buke. Sangjoi dute la. Monit avepo. La security guard abang sangjoipo. Ardep prat tit. La. Kopi asi lo ko. Eh, pathum, pathum, ya ta. Arjulong tar. Mana ta? Arjulong ni mana tu? Waro de, ya ta kali lo. Mana? Koda bang bu. Tangka ta avelo niki. Barang. Alang ti. Pati nama ti. Theng mang na. Oh, Kiron tu. Theng mang na ti. Oh, hello. Eko jirpo mek kehang lo mana? Oh. Ojang jela ma. Eko choklo ko ne vangpo. Mek kehang na penang de. Oh, oh, to. Lo jirpo chang sa. Ah, phone tana ko ni da. De nangthon di ma nangtum. Mong thon pu ko theng vang nang pulo ke. Hula bang de katlok pu ne bidi. Kat pulo ke. Kat phone pulo ta. Ara phone tan isi velo na pe. Oh, lan aphi ko pinsun na. Mano? De, mano? Theng vang, eh. Ta. Eko porphai sil ko hikali. Ne, baru dile. Sini nanti kak. Sedak sangkong nanti. Alang heng ta. Hello. Eko jirpo hula tuare beng nang hong thako. Nangtum tha nephan tuare beng kevanglo de. Tang ni ko. Dak. Theng vang nang. Theng vang. Eko nang kat ri de kevanglo. Bani kat puti ko. Nitum lo. Oi, bani kat pu yo. Tang sampon lap lo la. Koson lo? He, koson lo cholo, bani lo ke. Amang ma, ma. He, pathi ma pathi ma cholo. Bani lo ke, nang damhai ma, hai ma. Ne damhai, nang bangsot. Ne ta hai le. De, son lo. Chethan na avelo ta. Avelo ti. Dan ti tamang. Nama. Hai mo dak tum pachiri nang som ni ame ga alo ba. Na le. Ui, ko, oh, kari ko. Ui, kari, kari. Pilo, theklong ke. Nang sing kadi lo bonte. Ate nang sing kopilo bo ke. Nang sing men chom tangtang dele. Ri dulu ko. Pilo ke. Nang phone ko. Hit. Hei, ke, becerek pajak pajak sih mana. Hei, ha. Namang dah dam, dam rapen nang ko. Aphrangsi kadokave labangso a-video kelang arat do-an aphan sitame neli ahin pen kardom pajir-iklo, kardom. Lasi non neli kedo ke dak Don Coaching Institute ladak si dolo. Labangso institute kopi aphansi dak kebi pon ma labang ke asapso neli than pachini ponpo. Lake penang an dak pen sitame laso institute along pen doctor, engineer, lapen kaprek kaprek exam, competitive exam along ke-undun abangphu bangphi sitame dopiklo. Lasi ladak pen nanglitum penang an exam kepidunji aphan charli pon longpo. Lasi ilitum joike pensi kelong apot, lasi anuttin la ove kimi atum an, jasemet ke ilitum ove kimi atum ke kacharli kenangsotlo. Apotsi nanglitum vangnon, adim ke ladak helo, Goboi School adung, lapen ladak helo, building ke lahelo, nanglitum sitame thek pon longji. Lasi nanglitum sitame dak vang pen nanghumri non, lapen nanglitum la screen along sitame contact number pi pon doji. Ladak sitame nanglitum kopima kachini kangtung sitame hadak humri damnon, anlote nanglitum angton pen chini pon lapo. Lasi kadokave ove kimi non kaprek kaprek la competitive exam kachesik atum aphan sitame nelitum ahin pen sitame welcome lo, lasi ladak join dunnon nanglitum sita. Mesen pen lapen ko-an ma nanglitum kethek sitame chechinipo lapen chepaklang longpo. Lasi ansose nanglitum mo future along kemesen pen exam kepidunji aphan sitame nelitum ahin pen sitame hirjume sitame nanghang pidunlo. Lasi pini neli kethan pon ke la-ansi kangton-iklo. Kardom.